Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mơthưr. Anŭn tơlơi mơi mơthưr anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ră anai ta ƀuh yơh, kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơma ta, ta ƀuh lu mơnuih dŏ čruk jơlan. Anŭn tơlơi lu mơnuih čruk jơlan mơ̆ng pă ta ƀuh, ayŏng adơi plơi pla, tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi ta kơƀah. Yua anŭn ta nao tơlơi čruk jơlan. Tơbiă mơ̆ng ta kơnap, anŭn yơh ta pơngă kơdăng ta pô. Tơbiă mơ̆ng ta pơngă kơdăng ta pô anai yơh ta pơkah phung lu bruă pơkŏn dơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn anai mơi dŏ nao kơ lăn mơi ƀuh tŭm tač pơmă. Tui kơ hmâo hmư̆ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, ñu kiăng tuh ling kahan, ƀing police Yuan trŭn rai pơ Thái Lan, leh wơ̆t pơ Mi tĭm sĕ mơh. Anŭn police anai hlơi dưm, ñu dưm ƀing bruă ană ƀuôn sang Đêga ta pô mơh. Lăm sa čô akŏ mơnuih lĕ ñu brơi trŭn rai lĕ, lăm sa blan ñu brơi 30 triệu. Ñu khai thác kơ tơlơi mơnuih tị nạn, leh wơ̆t pơ Mi mơsĕ mơh. Ka ƀu yap ôh prăk ƀơ̆ng, kơnơ̆ng kơ prăk tơlơi blan ñu đôč yơh. Ñu trŭn rai pơ anih Thái Lan, leh wơ̆t pơ Mi mơsĕ mơh. Anŭn ta lăng bruă hơget ñu kiăng trŭn tơm yôm ñu brơi rĭm čô tơ ñu ru pơ anih Thái anai, leh wơ̆t pơ Mi, hơget ñu kiăng ngă. Đa lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ta ruai, ruai ră ñu kiăng mă ta yơh. Tui kơ ƀuh anai met wa, ñu ƀu khĭn mă kơ ta ôh. Yua dah ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu huĭ kơ tơlơi phiăn mơh. Kơnơ̆ng ñu ngă mơ̆ng tơlơi hơgŏm, tăp năng ñu yua mơ̆ drao, tăp năng ñu ngă lum nač ñu čŭp čur čar Thái, ngă mă hĭ ƀôdah ngă lum ta, kiăng biă lĕ, lum ta ñu kiăng pơtluh tơlơi soh kơ čar arăng gơ̆. Yua anŭn tơlơi anŭn ta ƀuh lĕ kơ tŭ yua kơ ñu ƀing ƀuôn sang. Hơnai lĕ ñu pơthâo dơ̆ng ngă ñu rŭng pơmă. Đêga ƀuôn sang plơi pla ta kơ pŭ Ơi Adai tŭ kual hơjăn ñu nao mă mơh, ñu nao kĕ krê. Pơ ih ƀu đaŏ ôh ih nao ngă hma ñu mă mơh. Pơ ih dŏ ƀơi hma ñu tui ƀơi hma mơh ta lĕ. Anŭn ñu ƀu thâo nao pơjing tah jing ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ñu rŭng pơmă lu ană tring met wa, ƀuh Yuan ƀuh ta lah. Yuan ñu lu, Yuan ƀuh ta ôh. Anŭn tơdah ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta lĕ ñu Yuan ƀuh ta, yua hơget ñu kiăng tui wai ta ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ƀơi ñu wai anŭn ih thâo ñu huĭ ih lĕ anŭn met wa. Ñu wai ih, ñu huĭ ih mơdah bruă. Ñu wai ih, ñu kiăng ih lui hĭ bruă ih. Ñu wai ih, ñu kiăng ih ƀu hmư̆ pô dih hmư̆ pô anai kiăng hmư̆ hơčâo ñu đôč. Ih ƀu hmư̆, ih hmư̆ tơlơi pơhing mơ̆ng ngao, ƀôdah hmư̆ tơlơi pơhing mơ̆ng čar tač ngao, čar Mi, hmư̆ mơ̆ng Thái, lu mơ̆ng pơkŏn tơlơi ayŏng adơi ta lĕ. Ñu hil pơmă yơh. Tăp năng ră anai ană ƀuôn sang Đêga ta yua ră kơ mơi thu hĭ điện thoại kơ đah. Nao mă hĭ điện thoại kơ. Anŭn tơlơi pơmĭn, tui mơ̆ ñu mă điện thoại. Ră anai dŏng mơ̆ng kap, truyền hình kap, ră anai lĕ mơ̆ng mơi mơdah đĭ Facebook, ƀôdah YouTube, anai tar ƀar mơnuih lăn ala ƀuh. Điện thoại có thể ñu mă, tui ñu mă. Samơ̆ truyền hình kap arăng tui mơ̆ ñu mă. Ñu kơnơ̆ng lăng đôč phun ñu pơ arăng tơjă. Pơ tơdah ñu kăt hĭ thông tin kơ arăng hiư̆m pă, ñu soh tơlơi phiăn, hiư̆m ñu anăm tuh jia. Anŭn yơh hlâo ñu či mŭt thông tin anai lĕ ñu kơ tui ih ƀuh leh tơ lăm nao hlâo dih. Čăn hlâo dih. Ñu nao ƀơi anih kơ gô, ñu nao ƀơi công ty kơ gô kiăng lui hĭ thông tin xuyên tạc ñu yua bóp méo sự thật của Việt Nam. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă arăng hmư̆ kơ tơ ñu mơ̆. Anŭn arăng lĕ kơ tơ ñu, hệ thống arăng trả lời kơ tơ ñu, lĕ ƀing pôl mă bruă, group arăng mă bruă lĕ arăng lĕ tơ ñu. Tui mơi tač hĭ, samơ̆ ih khŏm tuh jia bồi thường kơ bruă ih mơ̆ ƀuăn leh, hợp đồng leh, kơ čar thế giới anai. Ñu lĕ abih bang bruă tui sa lĕ samơ̆ ih khŏm bồi thường. Ƀơi anŭn anai ñu huĭ yơh. Pơ ñu ƀu thâo kơ bruă ñu pơhiăp lĕ ñu ơi yă ñu đưm đă hlâo dih hlâo ñu či ngă cung cấp thông tin thế giới anai lĕ anŭn ñu nao ƀuăn krơ̆ng. Công ty Facebook, công ty YouTube, công ty Google. Ñu nao ƀuăn krơ̆ng leh. Čơ̆ tơdah ih ngă kơ tơlơi anai arăng lĕ kơ ñu. Tŭm anai ih bồi thường kơ arăng. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi Yuan anŭn mluk pơmă yơh kơ tơlơi pơmĭn tơ ñu, ñu mĭn, ñu či nao anai, nao či tui tui, či dŏ dŏ anŭn samơ̆ arăng ƀuh hlŏk, hmâo plơi tơ ñu, ôh yơh ƀuh sang. Anŭn abih bang thông tin lĕ arăng tự do thông tin, tự do báo chí, mă mơ̆ng thông tin, mă mơ̆ng báo chí anŭn thâo đĭ pia tơlơi phi ƀơ̆ng. Mơi thâo abih bang bruă arăng mơi ƀuh kơ tơlơi ayŏng mơi ruă ruê lĕ anai ayŏng met wa khŏm tui ta ñu đing mơ̆ kơ tơlơi pơhiăp anai. Hiư̆m pă lĕ tự do thông tin báo chí lĕ đĭ pia phi ƀơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi tự do thông, tơlơi pơhing, hmâo tơlơi báo chí anŭn, tơlơi mthưr. Pô hmâo tŭ ta hmâo ha kơsăk kơphê. Tơdah kơphê ih tlŏp hĭ ƀơ̆ng sang, ih hmâo nao pơdăk ƀơi lan ôh. Ih hmâo ră ôh nua ñu tơmni tơmni arăng ƀu thâo kơphê ôh. Anŭn yơh thông tin anai anŭn, tơlơi mthưr anai anŭn, yua iâu quảng cáo anŭn. Anŭn yơh tui YouTube hăng Facebook anai lĕ ih khŏm tui kơ mơi pơhiăp anai, mơi hiăp quảng cáo, mơdah, mthưr ta ƀă lŏn ala thâo. Pô hlơi lăng, pô hlơi ñu ƀuh, pô hlơi pŏk ñu thâo. Lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh thông tin tự do, thông tin tự do báo chí anai yôm pơmă kơ tơlơi ta ƀă lŏn ala. Tơlơi sat ƀuh mơ̆n, tơlơi hiam ƀuh mơ̆n, tơlơi mdrŏng ƀuh mơ̆n, tơlơi ƀun ƀuh mơ̆n, ƀuh abih bang, ƀuh mơ̆n pơdăp sa mơta ƀuh. Čar tơlơi, čar anai ia lip ih ƀuh mơ̆n. Čar anai tơlơi phi ƀơ̆ng mdrŏng ih ƀuh mơ̆n. Čar anai tơjuă mơnuih ih ƀuh mơ̆n. Čar anai krư̆ ană ƀôn sang ih ƀuh mơ̆n. Ƀuh abih bang yơh. Yua anŭn ñu iâu tự do thông tin, tự do báo chí. Arăng yôm pơmă, arăng pơyom kơ bruă anŭn. Ih ƀuh tổng thống Mỹ, tơmơ̆ ñu đất nước tư bản ñu phara. Ană ƀôn sang ñu ngă kơ ñu ƀuh mơ̆n, đăm mơ̆ gač hĭ rup kơ, tăm juă hĭ kŏ, kơ tăm hak hĭ kŏ rup hmâo mơ̆n, tăm čuh rup hmâo mơ̆n. Samơ̆ khua arăng hil mơ̆n, arăng ƀu hil ôh. Yua kơ arăng ƀu hil. Ñu iâu tự do quyền, tự do thông tin, tự do báo chí. Đôi lẽ arăng kiăng ngă. Ih ƀuh. Pơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ih ƀuh. Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ih ƀuh. Kơnơ̆ng hak mơ̆ rup Hồ Chí Minh čuh mơ̆ sem kru hiư̆m pă. Ñu krư̆ lĕ klang anŭn yơh. Tui anŭn yơh ƀu sat. Yua mơsĕ anŭn mơ̆, kơ tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, abih bang bruă ră anai lĕ, Yuan rŭng mơai anŭn ñu kiăng rơwe ta. Pă anih ană ƀôn sang ta nao ñu kiăng tơ yơh, ñu huĭ. Ñu huĭ ta hmâo tơlơi gum gôp. Hmâo ta hmâo gum gôp hiư̆m pă, ñu pơmĭn lĕ kiăng plưh djă phao blah kơ ñu mơ̆ ôh. Ñu pơmĭn soh kơ ta hmâo kiăng blah kơ ñu ôh. Hơget tŭ yua ta blah kơ ñu. Ta anai sua lŏn ñu mơ̆, ta anai blah kơ ñu, ta hmâo sua lŏn ñu, arăng ngă kơ ñu mĕt wa. Ƀing čuai mơkŏn ngă kơ ñu. Mơ̆ng pă arăng ngă kơ ñu, mă mơ̆ng ană ƀôn sang ta gum gôp. Ană ƀôn sang ta hơdua ƀĕ kăn kŏ anai pă tơm ta ngă kơ ñu. Ta mơ̆ ngă kiăng ngă kơ ñu. Ñu pô ngă dăng tơ ñu, ñu pô yang tơ ƀôn sang. Eo kŏ, eo čŭ, ñu pơkĕ dăng tơ ñu, ñu pơsua klang. Ta ƀu truh tơ tơngan ta ôh, ta kơnơ̆ng pơhiăp, pơđung, dah. Lĕ hiư̆m pă, ñu ƀuh klang, ñu pơsua, ñu pơkĕ kơp ñu djai dăng tơ ñu pô, rai dăng tơ ñu pô. Tơlơi anŭn yơh, kơ tơlơi mơdah, tơlơi Jrai News Free anai, ruă ruai ană ƀôn sang ta thâo. Hmâo tơlơi blah, ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh, samơ̆ tơlơi blah lĕ, ƀu năng Jrai ră djă phao nao pơnah kơ ñu ôh. Trường hợp Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ ép đường cùng, hmâo yơh. Hmâo mơ̆, biă. Tui lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Hmâo mơ̆, biă đôč. Anŭn lĕ ñu iâu khởi đầu. Ƀu djơ̆ ta ngă ôh, ƀu ñu pô. Ta pơdah pơlian ñu hlâo. Yua mơsĕ anŭn mông anai hlâo abih mông mĕt wa khua mơdôn ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ ah, kơ mơi kiăng mơdưh tơlơi yet lĕ. Ruă ruai rơkâo tơ ih sem lăng mơ̆ng anai pơnăp dơ̆ng tơlơi pơhing phrâo krăp rơmông. Mơi pơđung hăng Jrai News Free anai. Anŭn sĭt nik mơi ruă ruai anai ñu ƀu tŭ mông mông ôh mĕt wa ah, khăp pap abih bang tơ ih. Đa ƀing ih sem lăng, đa ih hmâo lăng, đa hmâo lăng ôh. Tơdah ƀing ih krăp lăng kơ tơlơi pơhing phrâo krăp rơmông Jrai News Free anai lĕ. Mơi hmâo pơdơi rơmông, mơi mơđung đĭ. Tơlơi hiam, tơlơi sat, tơlơi mơi pơdah anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ƀuah kơ ană ƀôn sang Dêga ôh. Mơi mă bruă anai mơdah kơ ană tơlơi soh Yuan. Yua rŏh ta lĕ Yuan ayŏng adơi mĕt wa khua mơdôn ah. Ƀu djơ̆ rŏh ta đing jring jre đe pơnar ôh. Anŭn ta mơdah ta mă bruă kơ ană ƀôn sang ta, ta anăm čŭk jơlan ôh mă bruă kơ arăng mĕt wa. Anŭn mông anai Jrai News Free čih. Bơni ta ƀăn ih, kơčao, abih bang tơlơi pơhing, hăng ană ƀôn sang sem lăng. Tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruai, tŭ ƀu tŭ mơnŭng ôh, lĕ ka ƀu djăp ôh, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ. Rơkâo tơ ih tơ mơ̆ kah pha pơlŭm mơnuih thâo, brơi mơi hmâo pran jua krăp rơmông, đung đĭ kơ tơlơi Jrai News Free anai, brơi ta ƀar lŏn ala thâo, kơ bruă ngă, ană ƀôn sang, tơlơi pơhing krăp rơmông. Bơni ƀôn sang khăp ih.